gyfer Steddfod yr Rhondda eleni oedd yna 20 wedi cystadlu a dim un ohonyn nhw yn gwbl ddiglem. Gaethon ni gyfuniad o ddwy storm gan Adar Glas, neges gref hefyd gan Awel. O'n i'n hoffi newyddeb Brangwyn a gaethon ni gerdd amserol a chyfoes gyn Cardi. Canganeddi cadarn gyn Clir Weledwr a Gwernol a teimlad defosiynol yng ngherdd Colomen Wen. Gaethon ni ddarn llawn cwestiynau gyn Catrin a chynildeb hyfryd yng ngherdd heb gi. Darlun cofiadwy o riant a phlentyn gaethon ni gan Ilan a neges heddwch fendigedig gan Lili Dlos. Ond a ddarlun teimladwy o afiechyd y cof gyn Lilwen Fach a Megan Mair a gwreiddioldeb iach ar gynghanedd gyn Meirdy 1956. Oedd Silver Zebra wedi llwyddo i fydryddu gêm gyfa o rygbi. Gaethon ni gerdd ddeallus yn procio'r cydwybod gan Peggy ac oedd Ynys Hir wedi llwyddo i roi cyfuniad gafaelgar o gerddi i heddiw a ddoe. Mae yna 3 yn aros. Mae'r drydedd wobr yn mynd i Nant Llwydrew am gyfres o gerddi i Gwenllian, merch Llywelyn ein lliw olaf a gafodd ei dal yn garcharor yn sempring am gydol i bywyd. Mae yna gynildeb a dwyster yn y deud yn fan hyn. Mae'r ail wobr yn mynd i Y Daeargu Annwyl, cyfres o gerddi yn cyfuno'r gynghanedd a'r wers rydd. Mae ffresnu'r cerddi yma wedi apelio ac mae'n llwyddo i awgrymu yn hytrach na deud. Mae yna un ar ôl ar doriad dydd. Mae yna ddefnydd effeithiol o'r wers rydd gynganeddol yn fan hyn. Mae'n mynd â ni nôl i Flandres adeg y Rhyfel Byd Cyntaf. Ac mae milwr yn cofio nôl i'w ieuenctid o yn chwarae criced. Dyddiau diniwed, sialc yn wiced ar wal. Ac mae'r wal yn dod yn thema gref yn y gerdd. Mae'n cymharu ergyd y bêl griced efo ergydion y gynnau. Mae'n dod nôl at y wal ar y diwedd, a mae'r wal yn cynrychioli marwolaeth i'r milwr. Mae'n gerdd rymus ac wedi sernio yn effeithiol tu hwnt, ac mae'n llwyr deilwng o gader Steddfod yr Rhondda 2021, llongyfarchiadau mawr. Y wal, hi a welaf. Nhw fydd yn gwylio targed a llyged llaeth. Ddim yn angof yn atgofion. Dyddiau diniwed, sialc yn wiced ar wal. Yn ben ar deyrnas y bêl, i gyrru'n glatsh at y gorwel, yn union fel ergydion y gad. Crwt anghyflawn, hymyd yn llawn, yn llon. Wy'n aros i ddinosi. Dileit y cadfridog yw dileu. Cilweni cyn malu gobeithio'n milwr, fel damsil ar wylen, i lofnod heb wewyr yn fyr, seithi'n farw. Sŵn pêl fel angerdd sy'n pylu. Dros y sianel y des i feiddi'r gelyn. Bydd gwawr ar led cyn ergydion bwledi, ac ata fi anela tania ym Mhlatwn. Loetran mae cysgodion amdanaf, y nos yn cripad yn iasol. Y wal, hi a welaf, wal ddilyw y niwedd, yn anochel, nychaf.